Kev Adams, ce jeune homme qui a grandi sous les projecteurs, ce comédien aux mille facettes, à l'humour tendre et décapant, ce visage familier du public français depuis plus d'une décennie, vient de faire une confession bouleversante. À 34 ans, il ne se cache plus. Il l'annonce, sans détour, avec une sincérité désarmante, il est l'amour de ma vie. Mon véritable amour. Mon âme sœur. Le silence qui suit ces mots est presque sacré. Comme si, soudain, le tumulte du monde s'était figé pour mieux écouter. Dans une ère où les révélations se font souvent sous contrainte, dans la précipitation ou la panique, Kev, lui, a choisi la tendresse, le contrôle, la vérité. Ce n'est ni une opération médiatique ni un coup de buzz. C'est un cri du cœur. Une libération. Un acte de courage. Depuis ses débuts dans Soda, Kev a toujours su faire rire. Il incarnait le grand frère rigolo, le garçon maladroit mais attachant, celui qui faisait chavirer les cœurs des adolescentes sans jamais vraiment révéler ce qu'il ressentait, lui, dans l'intimité. Derrière ses blagues et ses grimaces, il cachait une pudeur, presque une douleur. Le monde l'aimait, mais le connaissait-il vraiment? Était-il seulement vu, ou seulement regardé? Dans cette interview exclusive donnée à un média de renom, le ton est solennel. Kev regarde droit dans la caméra, les yeux brillants. On sent que ce qu'il s'apprête à dire lui coûte, mais qu'il n'a plus peur. Il murmure presque, pendant longtemps, j'ai joué un rôle. Même en dehors des plateaux. Je me suis enfermé dans une image, dans une attente. Mais aujourd'hui, je choisis d'être libre. Je choisis de dire que je l'aime, profondément. Il est il, qui résonne comme une bombe dans un paysage encore trop frileux face à certaines vérités. Oui, Kev Adams aime un homme. Et non, ce n'est pas un caprice ou une passade. C'est un amour réel, entier, puissant. Un amour forgé dans l'ombre, à l'abri des regards, loin des flashs et des paparazzis. Un amour qui a résisté au doute, à la peur, à la pression. Un amour si pur qu'il méritait d'être enfin montré au monde entier. Les réseaux sociaux, d'abord suspendus à ces mots, explosent littéralement. Les réactions affluent par milliers. Des cœurs, des larmes, des messages de soutien, de fierté. Des anonymes touchés par sa sincérité. Des artistes saluant son courage. Des jeunes, surtout, qui voient en lui un modèle, une étoile. Car en osant être lui-même, Kev Adams vient d'ouvrir une brèche dans le silence pesant que tant redoute. Mais au-delà du choc de la révélation, c'est la manière dont Kev parle de son compagnon qui bouleverse. Il ne s'agit pas simplement d'une déclaration. Il s'agit d'un hymne. D'un hommage. D'un poème moderne. Il évoque ses mains, son regard, sa voix qui l'apaise, ses silences complices. Il parle des nuits passées à rêver ensemble, des projets bâtis à deux, des peurs aussi, surmontées main dans la main. Et surtout, il répète cette phrase comme un mantra, avec lui, je suis moi. Lui, il le protège. Pas de nom, pas de photo. Pas encore. Il n'a pas choisi d'être sous les projecteurs. Moi si. Alors je le préserverai. Mais un jour, peut-être, vous le verrez. Vous verrez ce sourire qui m'a sauvé. Car c'est bien de cela qu'il s'agit, d'un sauvetage. Kev Adams, derrière ses succès, ses tournées, ses films, a connu les doutes les plus profonds. Il avoue avoir frôlé l'épuisement, la perte de sens. Il m'a tendu la main quand je sombrais. Il ne m'a jamais jugé. Il m'a aimé pour ce que je suis, pas pour ce que je représente. C'est dans cet amour que Kev a trouvé sa renaissance. Ce coming out, il le fait aussi pour sa famille. Pour sa mère, qui l'a soutenu sans faille, pour ses frères, pour ses amis. Je ne veux plus me cacher. Je ne veux plus mentir. Je veux aimer librement, sans honte, sans peur. Et dans cet élan de vérité, Kev ne cherche ni la pitié ni l'ovation. Il cherche simplement à respirer, à vivre. Il tend la main à tous ceux qui, comme lui, ont grandi avec cette peur au ventre. Il leur dit que l'amour n'a pas de genre. Que la lumière est possible. Que la fierté n'est pas un luxe, mais un droit. L'humoriste que la France aime tant devient aujourd'hui bien plus qu'un artiste. Il devient une voix. Une figure. Un symbole. Non pas de militantisme, mais de vérité. Il ose, il s'affirme, il rayonne. Et il le fait avec une élégance rare, une noblesse de cœur qui force le respect. Les hommages affluent. Des personnalités comme Camille Cotin, Danny Boone,
ou encore Florence Foresti salue son geste. Même les plus discrets du monde médiatique s'inclinent devant cette authenticité si rare. Kev Adams ne joue plus. Il vit. Pleinement. Dans les rues de Paris, une affiche improvisée apparaît sur un mur, « Aimer, c'est être Kev ». 3 mots qui résument tout. Car aimer, c'est aussi briser les chaînes de la peur. C'est tendre la main à l'autre, mais aussi à soi-même. C'est embrasser sa vérité, même si elle dérange. Kev Adams, à 34 ans, entre dans une nouvelle ère. Celle de l'amour pleinement assumé. Et dans ce geste, dans cette révélation bouleversante, il prouve que le plus grand des courages, ce n'est pas de monter sur scène, mais de monter à cœur ouvert, face au monde entier, et de dire « Voilà qui je suis. Voilà qui j'aime ». Mais derrière cette déclaration poignante, une question taraude les esprits, pourquoi maintenant? Pourquoi avoir attendu si longtemps pour livrer au monde cette part si précieuse de lui-même? Kev ne l'élude pas. Les mots, lourds de sens, tombent comme des aveux. Parce que j'avais peur. Peur de décevoir, peur de perdre, peur de ne plus être aimé. Peur. Ce mot qu'il a souvent combattu sur scène, avec le rire pour seul bouclier. Mais cette fois, il n'est plus question d'un sketch ou d'un rôle à jouer. Cette fois, c'est sa vie. Sa vérité nue. Kev l'explique avec une lucidité bouleversante, il a grandi dans un monde où l'on célèbre l'image, le succès, la virilité caricaturale, mais où l'amour, quand il sort des cadres, devient tabou. On me demandait toujours avec un sourire, alors Kev, les filles? Et je répondais avec une autre blague. Mais au fond, je saignais. On imagine alors ce jeune homme, seul dans sa loge après des heures de rire, en proie à une solitude que même les applaudissements ne peuvent combler. L'amour, le vrai, lui paraissait inaccessible. Jusqu'à cette rencontre. Un regard échangé lors d'un dîner. Une voix douce, presque timide. Et puis, un frisson. Une évidence. Il m'a regardé autrement. Pas comme Kev Adams, le comique. Il m'a regardé comme Kevin, l'homme. Et j'ai su. Il, que Kev continue de protéger, n'est pas une star. Il est simple, discret, mais il est devenu l'axe autour duquel tourne maintenant l'univers de l'humoriste. Ensemble, ils ont construit un cocon, un refuge. Kev raconte les petits déjeuners partagés, les nuits d'insomnie apaisées par une main tendue, les silences remplis de sens. Avec lui, je ne joue plus. Je suis. Je vis. Je respire. Cette confession agit comme une onde de libération. D'autres artistes commencent aussi à se dévoiler, inspirés par le courage de Kev. Des fans écrivent des lettres bouleversantes, des parents avouent enfin leur soutien à leurs enfants. Une révolution douce est en marche. Et Kev en est, malgré lui, le visage lumineux. Mais le chemin n'a pas été sans embûches. Avant d'en arriver là, il a dû affronter l'incompréhension, les doutes, les jugements. Il raconte ce producteur qui lui a conseillé, un jour, garde ça pour toi, tu briserais ta carrière. Ou encore cet ami proche qui lui a dit, l'air inquiet, tu risques gros, Kev. Mais à cela, il oppose un sourire désarmant. Et si risquer, c'était simplement être libre? Car au fond, Kev n'a jamais voulu choquer. Il a voulu aimer. Et aimer, ce n'est pas une revendication. C'est une respiration. C'est un droit inaliénable. Et c'est peut-être pour ça que son message touche autant. Parce qu'il ne s'agit pas d'un manifeste. Il s'agit d'un battement de cœur. Aujourd'hui, Kev Adams veut aller plus loin. Il prépare un spectacle totalement inédit, dans lequel il reviendra sur ce parcours intérieur, sur cette quête de vérité. Un seul en scène où le rire côtoiera les larmes, où l'émotion primera sur le show. Il y parlera d'amour, sans filtre, sans artifice. Ce sera le spectacle de ma vie. Parce que ce sera ma vie, sans masque. Dans ce nouveau chapitre de son existence, Kev n'est plus seulement humoriste, acteur ou producteur. Il est devenu un symbole. Celui d'une génération qui ose s'affirmer, d'un monde qui évolue. Il est la preuve vivante qu'on peut être aimé pour ce qu'on est, pas pour ce qu'on prétend être. Et il y a dans son regard une paix nouvelle. Un éclat que l'on n'avait jamais vu auparavant. Comme si enfin, après tant d'années, il avait trouvé sa vérité, son centre, son amour absolu. Un soir, à la sortie d'un théâtre, une vieille dame l'arrête. Elle le regarde droit dans les yeux, lui prend la main, et murmure. « Merci, Kev. Merci pour mon petit-fils. »
grâce à vous, il a osé me dire qu'il aimait un garçon. Et je l'ai serré dans mes bras. Merci. Kev retient ses larmes. Il comprend, à cet instant, que son geste va bien au-delà de lui. Il est devenu un pont. Un miroir. Une lumière. Et c'est ainsi qu'il faut voir Kev Adams désormais, comme un homme debout, fier, libre, amoureux. Un homme qui a choisi l'amour plutôt que le silence, la lumière plutôt que la peur. Un homme qui, à 34 ans, a fait tomber le masque non pas de la comédie, mais celui, bien plus lourd, de la dissimulation. À 34 ans, alors que la célébrité aurait dû lui apporter un sentiment d'accomplissement, Kev Adams, l'humoriste au sourire éternel, s'est livré avec une sincérité désarmante, laissant tomber les masques de la scène pour révéler l'homme, le fils, l'être meurtri. Derrière les éclats de rire et les salles pleines à craquer, derrière les projecteurs et les tapis rouges, se cachait une tristesse ancienne, profonde, enracinée dans les failles d'une vie qu'aucun succès ne pouvait combler. Tout a commencé bien avant qu'il ne foule les plateaux de télévision. Une douleur ancienne, familiale, qu'il a longtemps gardée enfouie comme un secret honteux. Loin des caméras, la maison de son enfance était souvent enveloppée d'un silence pesant. Son père, homme discret, se battait contre une santé déclinante depuis des années. Sa mère, douce et forte à la fois, pleurait en cachette, redoutant le pire. Et Kev, adolescent sensible, apprenait très tôt à jouer la comédie, pas pour faire rire, mais pour protéger ceux qu'il aimait. Ce rôle, il l'a porté pendant des années. Être le pilier, celui qui rassure, qui masque les tourments de la maison pour faire croire au bonheur. Mais à force de tenir le monde sur ses épaules, son propre corps a fini par crier. Car aujourd'hui, ce n'est pas seulement la maladie d'un proche qu'il affronte, c'est aussi la sienne. Une fatigue persistante, une angoisse qui ronge les nuits, un vide qui grandit malgré les ovations. Il parle à demi-mot d'épuisement, de crise d'anxiété, de douleurs physiques que même les médecins ont du mal à nommer. Et pourtant, c'est dans ce chaos intérieur qu'une lumière s'est allumée. Une lumière douce, inattendue, mais salvatrice, il a rencontré l'amour. Un amour sincère, inébranlable, qui n'a jamais jugé ses silences ni ses fêlures. Un amour qu'il a longtemps tu, par peur des réactions, par peur de décevoir. Mais désormais, il n'a plus la force de se cacher. Dans une confession publique, la voix tremblante, les yeux embués, Kev a prononcé les mots que tant attendaient. À 34 ans, j'ai enfin compris que l'amour ne se choisit pas. Il vous traverse, vous transforme. Et aujourd'hui, je peux le dire, il est l'amour de ma vie. Il est mon foyer, mon refuge. Cette déclaration a bouleversé son public. Non seulement parce qu'il révélait une vérité intime longtemps gardée secrète, mais surtout parce qu'il osait le faire dans un moment de fragilité extrême. Ce n'était pas une annonce de fierté ou de triomphe, c'était un cri du cœur, une bouteille jetée à la mer depuis une île de solitude. Car derrière cette révélation, Kev cachait une douleur physique et émotionnelle immense. Il s'est confié sur ces matins où son corps refuse de se lever, ces soirs où l'angoisse le serre jusqu'à l'étouffer. Il a parlé de cette peur sourde de perdre les siens, en particulier son père, dont l'état de santé s'est détérioré brutalement cette année. Des hospitalisations à répétition, des diagnostics flous, des regards inquiets dans les couloirs blancs d'un hôpital. Kev a vécu tout cela dans le silence, en continuant à faire rire, à sourire, à jouer. Mais à l'intérieur, il s'écroulait. Chaque spectacle était une victoire contre l'abandon, une tentative de retrouver un peu de contrôle sur une vie qui lui échappait. Et dans cette tempête, l'amour de sa vie était là. Patient, silencieux, attentif. Il ne lui demandait rien, juste d'exister. Et cela, pour Kev, était une guérison en soi. Il est mon souffle quand je n'arrive plus à respirer, mon calme quand le monde crie trop fort. Il est l'amour que je n'ai jamais osé imaginer. Pour la première fois depuis des années, Kev a laissé ses larmes couler. Non pas celles de la scène, celles qu'on verse à la fin d'un spectacle. Mais des larmes vraies, lourdes, pleines de tout ce qu'il n'a jamais dit. Des larmes pour sa famille qu'il voit vieillir et souffrir, pour ses propres peurs, pour tous ces moments d'angoisse vécus seul dans une chambre d'hôtel, loin des siens, loin de lui-même. Il a compris que la gloire ne console pas. Que les likes sur les réseaux sociaux ne réchauffent pas les mains froides de sa mère quand elle pleure. Que les récompenses ne remplacent pas un regard bienveillant quand il tremble au réveil. Il a compris que la vie est courte, et parfois injuste. Et c'est pour cela qu'il a décidé de dire toute sa vérité. Parce qu'il ne veut plus tricher, ni avec les autres, ni avec lui-même. Aujourd'hui,
Kev Adams n'est plus seulement l'humoriste que la France a vu grandir. Il est un homme en quête de paix. Un fils qui porte le chagrin de sa famille, un amoureux sincère qui n'a plus peur de nommer son bonheur. Il ne joue plus un rôle. Il vit, il tombe, il pleure, mais il aime. Et cet amour, dans ce monde brisé, est peut-être le seul remède qu'il lui reste. À 34 ans, Kev Adams a osé dire la vérité. Une vérité simple, belle, mais longtemps tue. Il a parlé d'amour. D'un amour vrai, profond, entier. Et pour la première fois, avec une émotion sincère dans la voix, il a prononcé les mots que tant n'aurait jamais cru entendre, il est l'amour de ma vie. Dans un monde où l'apparence règne, où les réseaux sociaux imposent des sourires de façade, Kev a choisi la voie la plus difficile, mais aussi la plus noble, celle de la sincérité. Il aurait pu continuer à faire rire, à enfiler les rôles comme des masques. Mais il a préféré tomber le costume, poser le micro et tendre le cœur. À nu. Sans filet. Et c'est précisément pour cela qu'aujourd'hui, nous devons l'écouter. L'aimer. Le comprendre. Parce que derrière cette déclaration, il y a des années de silence, de doutes, de combats intimes, que nul ne peut imaginer. Grandir sous les projecteurs n'est pas un gage de bonheur. Au contraire, c'est souvent vivre dans la peur du jugement, dans l'angoisse de décevoir, dans la solitude la plus brutale. Et pourtant, Kev a toujours été là pour nous faire rire, pour alléger nos jours tristes, pour créer cette illusion joyeuse que tout allait bien. Mais dans l'intimité de ces nuits, une autre vérité s'écrivait. Une vérité douloureuse, secrète, vibrante. Celle d'un homme qui aime, mais qui n'ose pas aimer au grand jour. Par peur des regards, par peur des mots blessants, par peur d'être rejeté. Car aimer un homme, encore aujourd'hui, en 2025, reste un acte de courage. Une affirmation identitaire qui dérange certains, qui bouleverse les certitudes, qui fait tomber les barrières de la norme. Et pourtant, aimer ne devrait jamais être un combat. Aimer, c'est vivre. Aimer, c'est exister. Aimer, c'est guérir. Kev Adams, en révélant son amour au monde, ne nous demande pas l'approbation. Il ne cherche pas la validation. Il tend simplement la main à tous ceux qui, comme lui, ont dû se cacher, ont dû faire semblant, ont dû souffrir pour un sentiment pourtant si pur. Il incarne une génération qui n'a plus peur d'être elle-même. Une génération qui choisit l'authenticité plutôt que le mensonge. Une génération qui revendique le droit de dire « je t'aime » à qui bon lui semble. Et c'est là que notre responsabilité à nous, spectateurs, admirateurs, citoyens, commence. Nous avons le devoir d'accueillir cette déclaration avec bienveillance, avec chaleur, avec humanité. Il ne s'agit pas simplement d'applaudir un geste médiatique. Il s'agit de soutenir un homme, de protéger un amour, de respecter une vie. Car l'amour ne mérite jamais la haine. L'amour ne mérite jamais les moqueries. L'amour, sous toutes ses formes, est un miracle fragile, qu'il faut chérir, encourager, défendre. Regardons autour de nous. Combien sont ceux qui n'ont pas eu la force de parler? Combien se sont effacés, ont sombré, ont abandonné l'idée même d'être aimés pour ce qu'ils sont? Chaque mot de soutien à Kev Adams est un mot envoyé à tous ces cœurs invisibles, à tous ces silences blessés. En l'aimant, nous aimons aussi ceux qui n'osent pas encore s'aimer. Kev ne nous demande rien, sinon peut-être un regard tendre, un sourire sincère, un peu d'acceptation. Il n'a pas choisi la facilité. Il a choisi la vérité. Et cela, dans ce monde confus, mérite d'être célébré. Car c'est en aimant mieux que nous vivrons mieux. C'est en accueillant l'autre, dans sa différence, dans sa fragilité, que nous construirons un avenir plus doux. Alors aujourd'hui, ne jugez pas. N'interrogez pas. Ne méprisez pas aimer. Tout simplement. Aimez comme Kev aime. Avec le cœur ouvert. Avec courage. Avec gratitude. Et si un jour, vous croisez quelqu'un qui doute, qui a peur, qui tremble à l'idée de dire j'aime un homme ou j'aime une femme, tendez-lui la main. Soyez la lumière dans son tunnel. Soyez la voix qui dit, tu es libre. Tu es digne. Tu es aimé. Parce que c'est ensemble que nous briserons les chaînes de la honte. C'est ensemble que nous ferons tomber les murs du jugement. C'est ensemble que nous honorerons l'amour, le vrai, celui que Kev nous a offert en confidence. Merci Kev Adams. Merci d'aimer. Merci de nous rappeler que l'amour est la seule vérité qui mérite d'être vécue. Et si nous faisions, ensemble, une promesse? Une promesse simple mais puissante.
Celle de ne plus jamais laisser quelqu'un aimer dans la peur. Celle de tendre nos bras plutôt que nos jugements. Car ce que Kev Adams a fait, en apparence, n'est qu'une déclaration. Mais en réalité, c'est un acte de résistance, un cri contre les injonctions sociales, contre les cases qu'on impose aux âmes sensibles, contre les étiquettes qu'on colle sur les peaux différentes. Il ne s'agit pas ici de politique, ni de spectacle. Il s'agit d'humanité. Une humanité que nous avons parfois perdue à force de trop vouloir contrôler, cadrer, normaliser. Kev n'a fait que suivre ce que son cœur criait depuis longtemps. Et combien d'autres, comme lui, restent encore emprisonnés dans le silence? Combien de jeunes, de moins jeunes, d'artistes, de citoyens, cachent leur vérité dans les replis de la honte? L'acte de Kev est une clé. Une clé offerte à toutes ces personnes qui attendent encore, qui espèrent, qui se demandent s'il est possible d'être aimé sans devoir se travestir. Et cette clé, nous avons le devoir de ne pas la laisser tomber. Car chaque fois qu'un amour est tu, c'est une part de notre humanité que nous perdons. Et chaque fois qu'un amour est accueilli, c'est une lumière qui s'allume dans l'obscurité. Il faut avoir traversé l'enfer pour comprendre la valeur de l'amour sincère. Il faut avoir pleuré seul dans une loge vide, après un spectacle, pour mesurer ce que signifie tenir une main qui ne vous juge pas. Et Kev, dans toute sa vulnérabilité, nous enseigne une chose magnifique, ce n'est pas dans la perfection que naît la vérité, mais dans la fragilité. Dans ces instants où l'on ose tomber le masque, où l'on choisit d'être soi, même si cela fait peur. Et c'est à ce moment-là que nous, en tant que société, devons décider, sommes-nous du côté de la lumière ou de l'ombre? Choisissons la lumière. Choisissons d'écouter les cœurs plutôt que les préjugés. De célébrer la tendresse au lieu de condamner la différence. De valoriser le courage plutôt que d'encourager les moqueries. Parce que l'amour est un trésor. Et Kev nous l'a offert sans condition, sans demande de retour, simplement pour libérer sa vérité. Offrons-lui en retour notre plus belle réponse, le respect, le soutien, l'admiration. Et au-delà de Kev, pensons à nos enfants, à nos amis, à nos voisins. Pensons à ceux qui peut-être, aujourd'hui même, hésitent à s'ouvrir. Peut-être qu'un mot de nous, une parole douce, un regard bienveillant suffira à changer leur vie. Soyons ce mot. Soyons cette présence. Soyons ce « je t'aime » silencieux qui autorise l'autre à exister pleinement. Le monde ne manque pas d'ombre, mais il peut briller si chacun allume une flamme. Kev a allumé la sienne. À nous d'en allumer d'autres. En son honneur. Pour lui. Pour tous les Kev qui n'osent pas encore parler. Pour nous. Pour l'amour. Aujourd'hui, à 34 ans, Kev Adams n'est plus seulement un humoriste, un comédien, une star du petit et du grand écran. Il est devenu un symbole. Le symbole d'un courage rare, d'une sincérité bouleversante, d'un homme qui, malgré les attentes, les regards, les injonctions de la célébrité, a choisi d'être vrai. Lorsqu'il a confié, la voix tremblante, mais le regard plein de lumière. Il est l'amour de ma vie. Ce n'est pas seulement une révélation intime qu'il a faite. C'est une déclaration universelle. Celle de toutes les personnes qui aiment différemment, silencieusement, dans la peur parfois. Celle de tous ceux qui n'ont pas encore trouvé la force de dire « je t'aime » sans crainte d'être jugé. Celle de tous les cœurs sensibles qui cherchent simplement à être libres. Kev, par cette confession, nous tend un miroir. Un miroir dans lequel chacun peut se voir, se reconnaître, se remettre en question. Car si même ceux que l'on pense tout avoir doivent cacher leur amour pendant des années, alors combien parmi nous souffrent encore dans le silence? C'est pour cela que ce moment est si important. Parce qu'il dépasse l'anecdote médiatique. Il devient un acte de libération, un cri d'amour sincère dans un monde souvent dur, indifférent, hostile à la différence. Et dans cette dernière page de son aveu, Kev nous rappelle une vérité puissante. Ce n'est pas l'orientation qui compte, mais l'intensité de l'amour. Ce n'est pas la norme qui fait la beauté d'un couple, mais la tendresse, le respect, le soutien mutuel. Et face à cela, qui sommes-nous pour juger? Kev a aimé. Kev aime. Et il a eu le courage de le dire. À nous maintenant, en tant que public, en tant qu'être humain, de faire le choix de répondre avec amour. Alors si vous avez été touché par ces mots, si vous avez ressenti ne serait-ce qu'un frisson en entendant la vérité nue d'un homme au sommet de sa carrière, si vous croyez, comme nous, que l'amour mérite d'être célébré et protégé, peu importe sa forme. Index revers pointant vers la droite blanc, soutenez la voix de l'amour. Soutenez la vérité. Soutenez le courage.
Punaise, abonnez-vous à notre chaîne YouTube, Jemadé TV. C'est ici que nous continuons de raconter ces histoires vraies, bouleversantes, humaines. C'est ici que nous faisons vivre les récits de ceux qui osent, qui aiment, qui souffrent aussi parfois, mais qui ne renoncent jamais à être eux-mêmes. En vous abonnant, vous ne cliquez pas seulement sur un bouton. Vous rejoignez une communauté de respect, de solidarité, d'émotion. Une communauté qui écoute, qui partage, qui aime sans condition. Cœur Rouge Kev Adams nous a offert une leçon d'humanité. À notre tour de lui offrir ce qu'il mérite, notre admiration, notre compassion et notre soutien. Cloche, cliquez sur s'abonner, activez la cloche pour ne rien manquer, et partagez cette histoire autour de vous. Parce que chaque geste compte, et qu'ensemble, nous pouvons changer les regards. Caméra Jemadé TV, là où l'amour devient vérité.